Kishornagar, Wakhinagar o CPIM ni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Ani ADC Chongmari o Buchungnagar, Wakhinagar o BJP rokni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Khene tini no rally o dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di. Ade ADC Chongmari o Runel Debbarma no kwbang burai kwplai khene tini no rally o dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di. Ade ADC Chongmari o to Wakhinagar, Buchungnagar Runel Debbarma no kwbang burai kwplai khene. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Ade ADC Chongmari o Buchungnagar, Wakhinagar ni Tipra Motha. Sir, একটু এদিকে। Sir, sir, sir. Phainai TTAADC election, omoni bagwi 14 Buchungnagar Wakhinagar ni wngwi Tipra Motha Party ni wngwi chwng tini oro Mohanpur SDM o nomination rwlai phaikha. Bohmai asa tong phainai? 200% sure Tipra Motha Party Buchungnagar Wakhinagar o kwplai wngwi tongo. Buchungnagar Wakhinagar o simiya, sara Tripura o chwng 24 ta seat o chwng kwplai wngwi tongo. Candidate to declare jaya kho, baksa social media bui hwnwi tong, bophra rok rwnai amorok. Chini candidate list tei 1 ghonta ni bising declare wng thangnai. Sir, নির্বাচনের একেবারে প্রাক মুহূর্তে ইএম অনন্ত দেববর্মা, এমডিসি সদাগর কলই তিপ্রা মথা দল ছেড়ে বিজেপিতে যোগদান করেছেন মুখ্যমন্ত্রীর উপস্থিতিতে। এটা আপনাদের এই নির্বাচনে কোনো প্রভাব পড়বে কিনা? যদি পড়ে, কি প্রভাব পড়তে পারে? কোনো রকম প্রভাব পড়ছে না। আমরা তিপ্রা মথা পার্টি বুবাগ্রার নেতৃত্বে বিপুল সিট নিয়ে আগামীতে টিটিএডিসি সরকার গড়ছি। 12 তারিখ ভোট গ্রহণ এবং 17 তারিখ রেজাল্ট। রেজাল্টের দিনে দেখবেন তিপ্রা মথা পার্টি কী করে, তিপ্রা মথা পার্টি কটা সিটে জিতে। আমরা 25 থেকে 24টা সিটে আমরা জিতবো, এটাই আশাবাদী। Sir, tamni bagwi borok je tini BJP join rikha je Ananta Debbarma tei MDC Sodagor. Omo le ang saiya, omo chini high command kaham khe saikha. Hoytoba kunu rokom prolobhon no rwjak khana, ba kunu rokom sajak pan mano, ba bibhinno rokom karon tongmano omo, omo bini byaktigoto karon phano mano, omo no ang comment khaina muchungya, omo chini party high command eba spokesperson no comment khaina.